Selam, Halet'in Çatarı. Bugün Nevruz Bayramı'nın 13. günü yani son günüdür. Sizde Beder günü ya da Tabiat günü, doğa günüdür. İran'da doğaya gidiliyor, piknikler yapılıyor ve bu şekilde kutlanıyor. Bugün şu Nevruz için kurduğumuz sofrayı topluyoruz, yeni bilen şeylerini yiyoruz ve ayrıca sebzeyi dileklerimiz gerçekleşsin diye akarsuya bırakıyoruz. Sizde Bedaretun mübarek.